Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako Ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako Ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe. Choyambirira, tithokoze Mulungu makamaka chifukwa chotilola tokhaso nthawi imeneyi titophunzira pa pologalamu yathu ino. Pa pologalamu yathu ya tsiku lalero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku Area 36 ku Lilongwe. Komanso monga mwa nthawi zonse, ndili ndi m'bale wanga amenenso ndimupempha kuti afotokoze dzina ndi kumenenso akuchokera. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe, mmodzi mwa Sanduliza. Tathokoze ambale wathu amene Namanika Malunje chifukwa chokhalanso ndi kuthekera kuti okhala limodzi pa pologalamu yathu ya tsiku lalero. Pa pologalamu yathu ya tsiku lalero funanso tikambeponso pa zinthu zina zimene zimatikhudza ife moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ndipo tikamafananizira ndi zaka zambuyomu kufananizira ndi pano, tipeza kuti zikusintha, zikuonjezereka, makamaka pa nkhani yokhudza zinthu ziwiri zimene zotikhudza kwambiri masiku athu, makamaka pa nkhani yokhudza munthu kapena anthu kudzipha. Ndi nkhaniso imene tikuti sipatenga nthawi kwenikweni tisanayimve nkhani imeneyi, chifukwa chonena kuti mwina chifukwa cha zinthu zina zimene anthu akumana nazo, akutha kumapanga chiganizo choti achotse moyo wawo. Komanso china chimene tikambiraneso ndi nkhani yokhudza mwina kuchotsa mwina pakati munthu akakhala kuti ndoyembekezera, zimene zimakhala ngati zikugwirizana ndi kudzipha kapena kupha. Ndi nchifukwa chake chinthu chofuna kuti nkhani ziwiri zimene zikhange taziphatikiza kuti kodi Baibulo limafotokoza chani pa nkhani ngati zimenezi. So tikupempha nomvera kuti mndokhala pomwepo, kuti pamene tikhale tikuphunzira program imeneyi, nanunso muthe kuzindikirako zimene buku lopatulika amene Baibulo limakamba pa zinthu ziwirizi. Malo anga Ndamanika Malunje, monga mmene ndafotokozeramo kuti tiphatikiza nkhani ziwiri zokhudza kudzipha kapena kuchotsa pakati, kumene Baibulo limafotokozanso ngati kupha ndithu. Oh, yeah. Choyambirira, tikakamba za kudzipha, ndikhulupirira kuti anthu ambiri timadziwa kudzipha ndi kuti munthu wapanga chiganizo chofuna kuchotsa moyo wake, mwina kutenga chingwe kwadzimangirira, kaya kumwa mankhwala, Mankhwala. kaya kwadzigunditsa ku galimoto, kukagwera m'madzi, Kudzombera mfuti. Ya, kudzombera. So ndi zinthu zimene tikuzimva ndithu masiku ano kuti anthu akudzipha pa zinthu ngati zimenezozo. Koma mwina poyenera kuti tiyambirire, mwina ndikukhala ndi funso lonena kuti kodi mwina munayamba mwamvapo kuti kodi anthu akudzipha chifukwa chachani? Chikuvuta kwenikweni ndi chani mwina? Ba, ndithokoze kwambiri makamaka chifukwa chokhala nalo funso limeneli, komanso ndiyamikire chifukwa chobweretsanso nkhani imeneyi pa pologalamu ino. Mwina poyamba, ndisanabwere ku yankho la funso lanu, nditsimikiziredi kuti ndizoona kuti pa dziko lapansi pano pali anthu ena amene timawaluza makamaka mu njira imene ya kudzipha. Kafukufuku wa mu dziko lapansi amanena kuti chaka chila chilichonse anthu amene amadzipha amathamangira pafupifupi 1 miliyoni pa chaka. Nambala yayikulu kwambiri. Nambala yayikulu kwambiri pa dziko lapansi kumaluza anthu otere. 1 million, yeah. Komanso pa 40 seconds iliyonse akuti anthu pafupi 25 amapulumutsidwa chifukwa chakuti amafuna adziphe, koma chifukwa chakuti ena anaona msanga ndi anathamangira no malo ena ngati kuchipatala, ndiye apulumutsidwa munjira yotero. Yeah, ena mwina chingwe chaduka. Iya, chingwe chaduka, ngati ndiye zimenezo. anthu anaona msanga nkuathamangitsira kuchipatala, kuona kuti apulumutsidwa. Choncho mukanena kuti anthu akudzipha pa dziko lapansi pano, zimenezo ndi zoona. Ineyo kuyamba kumva kuti anthu amadzipha ndidayamba ndili wochichepere. Kumudzi kumene ndabadwa, ndidadzangomva tsiku lina zita kutsidyako munthu wina wadzipha. Aa, udzipha ule, anthu ena amadzira amadzipha. Amadzipha. Choncho ndidayamba kudziwa kuti anthu amadzipha mpaka na kukula kwake konse kuno, ayi, kunali maliro, koma munthu omwalirayo anachita Wadzipha. kudzipha. Ayi, mwinanso nthawi zino kakhala pamalo kumene a munthu oti adzipha. Choncho mukanena kuti anthu akudzipha, ndi zoona. Tikabwera pa funso lanu lodziwa kuti lofunsa kuti kodi nchifukwa chani anthu amadzipha, nditengerepo mwayi makamaka pakudzipha kwa koyamba kumene ndili Munamvapo. ndidamvapo Muli wachichepere. Ndili wachichepere, ya. Pamene anthu amapita kwa munthu ameneyo kukamuona ndi kuti munthu wadzipha, akadakhala konena kuti sadasiye chikalata. Chimene adalembapo chowadziwitsa otsala chimene wadziphedwera, anthu akamona ngati ena ndi amene akamupha, ndiye angochitapo mwayi kuti munjate chingwe namunjata pamtengo. Chimene chidapangitsa kuti munthu amene adakolola zinthu zochuluka pa chaka chimenecho, moti dera lonselo anthu ankakamba zoti nanga pali munthu wokolola zinthu ndi ameneyo. Nchimene ndikunena kuti akadapanda usiya chikalata, anthu akambati chifukwa cha majelasi omupha wena, ndiwo pokhala mlandu, ndiye kuti okammanga chingwe nkumjatilira. Munthu ameneyi pa chikalata adalemba kuti akuti katundu yense amene adakolola pa chaka chimenecho, kudapezeka kuti atapita ku ngongole imene adali nayo, katundu yenseyo amapita ku ngongoleko, komanso ngongoleyo simatha. Pamenepa pamene padampangitsa maganizo kuti ayayayaya, ndachitira chonchemo, ayayaya basi. Ndi anangoganiza kuti mwina balance yotsalayo angosinthana ndi moyo wake. Tikatengera pa mfundo imeneyi, ndiye kuti zili kuonetsa kuti mu dziko lapansi nthawi zina anthu awumakhala chifukwa chomakhala ndi ngongole zochuluka, akaona kuti sangakwanitse kubweza, ndiye chifukwa cha nkhawa kuti sangathupira kwa munthu wina una akawathandizira maganizo kapena kwina kulikonse, njira imene amangogwiritsa ntchito nkugaza kuti adzipha. Pala anthu ena amene akamachita zinthu amaganizira mwanjira kuti adzapeza zinthu zina, koma nthawi zina akapezeka kuti mwina ku ulimi kumene analowetsa ndalama zambiri, ndi amayembekezera kuti adzakolola zopitirira kwambiri, koma akadziona kuti si zimene amayembekezera, amapeza kuti wataya mtima. Pachifukwa chimenecho anthu amapeza kuti atani, adzipha. Komanso maubwezi amene anthu timakhala nawo, mwina mwamuna ndi mkazi ali paubwezi, agweza adzakwatirana, ndiye wakundana kwambiri, ndiye wina mwadzidzidzi akadzangosintha maganizo, wina uja amakhala musiya mmalo alakwika kwambiri. Choncho uja molomoti akapeze uphungu kwa anthu ena, apezeka kuti basi angaza ndithu. Sindingakwanitse izi. Mavuto yawo kudzana kuti mwina munthu umphawi kapena matenda, munthu wadwala nthawi yayitali, imfa siyubwera, tsono kuti achileso sizikutheka, akungokhumbira anthu akuchita la basi, ineyo njira yabwino ningochita izi. Izi ndi zifukwa zina zimene zikuonetsa kuti anthu amadzipha ndithu. Choncho pafunso lanu loti kodi anthu muganizo la amadzipha chifukwa chani, ndi zambiri, koma zina mwa izo ndi zimenezi ndithu. Mwaonetsanso ndithu kuti anthu akudzipha posatengera kuti ndi osauka, posatengera kuti ndi olemera. Pali zifukwa ndithu zambiri zimene anthu akupezeka kuti akuchotsa moyo wawo. So tiyamikire mama akapofuna kufotokozapo pa zina mwa zifukwa zimene anthu timapeza kuti tikudziphera. Koma no pamene mwafotokoza zifukwa ngati zimenezi, kodi kudzipha ikozokhala kuti ndi njira yabwino yonena kuti popeza ndakumana ndi mavuto awa, ndi mwina ndidziphe, ndi ndithana mavuto amenewo, ndi njira yabwino? Kudzipha si yankho lolondola pa mavuto athu. Mwina nchifukwa chake anthu ena amalankhula pomwe chibwanabwana. Tikamanena kuti kukuli maliro, munthu wadzipha, ndi anthu molomo ndi nkhula amati, ah, ndiye kuti anakhuta, Amatero, ni mkhuto umenewo. Ndi anthu amati, ah, simukalankhula chotero, anga nchani? Chifukwa ukakhala mavuto odabwerera tonsefe, ndiye yona mavuto akona chirutani, ni mkhuto umenewo. Chimene amanenera zimenezo, amafuna unena kuti si yankho lothana ndi mavuto. Mavuto. Iyi ndiye nthawi zina ukadzipha umaganiza kuti ndathawa mavuto awa, koma vuto limene limakhalapo ukadzipha, umakhala kuti wabalanso vuto lina. Vuto limene umabala ndi lakutsogolo, chifukwa chakuti ukudzipha, mbuku lathu lopatulika Baibulo limatanthauza kuti ndithu wapha munthu ndithu. Yes, wachotsa moyo. Wachotsa moyo. Chifukwa tikaona mbuku lathu lopatulika Baibulo pa Aroma chapter 14 verse yake ya 7, amanena kuti palibe munthu amene amadzikhalira ndi moyo yekha. Komanso tikatengera ku chiyambi kuja ku Edeni, timamva kuti Mulungu ndi amene adafuna kuti kukhale munthu, ndipo atawumba chowumbidwa naona kuti chilibe moyo, ndi cholinga cha Mulungu adawuzira mpweya wa moyo. Adafuna kuti munthu akhalepo, makhale ndi chani? Ndi moyo. Ndilo anakonza zimezi ndi Mulungu. Mulungu, yeah. Choncho munthu sanenera kuti aganize zoti achotse Moyo. moyo, chifukwa akatera kutsutsana ndi chimene Mulungu anata Anachita. anachikhazika choncho. Eya, ndiyo choncho kuti kudzipha si yankho Lothana ndi mavuto. lothana ndi mavuto ayi. Mwathandizira kwambiri, chifukwa nchinthu chofunikira kwambiri kuti enera kuzimvetsetsa anthu. Amayika moyo ndi Mulungu. Amayika moyo Amene ndi ochotsanso Mulungu. moyo Ndi Mulunguso. Palibepo munthu wina apapa amene amayenera kuti atero. So pamene ine ndapanga chiganizo kuti ndakumana ndi mavuto, ndifuna ndithane ndi mavuto, inde ndikhozooneka ngati ndathana nawo lero, koma kuseriku kuseriku amene anandipatsa moyo akafunsa kuti kodi anapatsa mphamvu yochotsera moyo. Nditi pamene anthu tikuganiza zozipha chifukwa chothawa mavuto, situthawa. Uku kuseriku kuli mavuto akulu amene tina. So tiyamikirenso kwambiri makamaka pa potithandizira pamenepo. Koma popeza taona kuti kudzipha kwambiri kukulumikizana nkuti popeza munthu wakumana ndi mavuto, kodi pamene ino takumana ndi mavuto, kupatula kudzipha, pali titani, pali njira zotani zimene tingathane nazo pamene takumana ndi mavuto? Zikomo kwambiri. Chinthu zilipo njira zimene tinakutsata makamaka pofuna kuti tithane ndi mavuto amene takumana nawo. Mavuto alipo ndithu, sitingawathawe, alipo. Chinthu choyamba, tivomereze kuti mavuto alipo ndipo ndi athu. Eya, koma tsono mavuto abwera, ndititani? Funso labwino zimenezi. Ndinenepo kuti m'buku lathu lopatulika Baibulo limanena ndithu kuti pa Yakobo 5 mu vesi yake 13 limanena kuti ngati wina wa inu wamva zowawa, apemphere kwa Mulungu. Pa Yakobo 1 vesi yake 5, mwina wina yamusowa nzeru, apemphe kwa ndani? Kwa Mulungu. Apemphe kwa Mulungu. Tikaonanso pa buku ili la 2 Korinto chapter 1 vesi yake ya 3, akuti olemekezeka Mulungu ndi Atate wa Mbuye wathu Yesu Khristu, Atate wa zifundo ndi Mulungu wa chitonthozo chonse, wotitonthoza ife msautso yathu yonse, kuti tidzathe ife kutonthoza iwo otsala msautso iliyonse mwa chitonthozo chimene titonthozedwa nacho tokha ndi Mulungu. Mulungu ndiye mwini chitonthozo chathu pa mavuto. Choncho chinthu choyamba komanso chinthu chachikulu chofunika ife anthu timudalire Mulungu. Mulungu ndi wangwiro, amene ali wokonzeka nthawi zonse kukhala nafe pamene takumana ndi cha ndi mavuto. Iyi ndi njira imodzi yothanirana ndi vuto lathu. Komanso pali njira ina yachiwiri. Tikamaona pa buku la Mlaliki chapter 4 mu vesi yake ya 11, 9 mpaka na vesi 11, pamene pa Solomo amatifotokozerapo kuti awiri amaposa mmodzi, pakuti mu ntchito zawo muli phindu lalikulu, chifukwa wina akagwa, wina amadzutsa amadzutsa mnzake. Ndiye amafuna kutanthauza kuti mwina inu mwakumana ndi vuto, ndiye vuto lija ngati lakuthinani kwambiri, mukathamangira nalo kwa ine kapena kwa wina, akakuthandizani. Koma mukakhala nalo panokha, ndiye kuti mudzapanga vuto lija lidzakhala lalikulu kwambiri, ndiye mudzafikira pa njira yolakwika. Ndi chifukwa amene akuti awiri amaposa Mmodzi. Choncho njira ina yoti mavuto akatipeza tigawane ndi anzathu mavutowo. Chinthu china chimene ndingawapemphe omvera, nthawi zina zimachitika kuti tamuona nzathu kuti ali pa mavuto, ife tadziwa ndithu kuti ali pa chipsinjo, eya, ndiye timamthawa nkumakambira kuseri, "Ii, zamuthina, ii, iye ndetu koma sizili bwino." Zimene zijazo ifeyo ngati ngati anthu sitikukhoza, timampangitsanso kuti munthu chande timpangitsata Mavuto. Mavuto ake kuti akadzipera. Zimakhala bwino ndithu kuti pamene tamuona nzathu kuti ali pa chipsinjo, ife tikamuyandikize, tizicheza naye, tizilimbikitsana naye. Eya, koma osati pamene tamva kuti ali pa mavuto ndiye ife nkumamta kumamsalayi. Tili ndi chitsanzo chabwino, mzathu Yobu atakumana ndi mavuto. Pa Yobu chapter 2 kuyambira verse 11 akuti atamva tsono mabwenzi atatu a Yobu za choyipa ichi chonse chidamgwera, anadza yense kuchokera kwawo, Elifazi wa ku Temani, ndi Bilidadi Msuki, ndi Zofari wa ku Naama, napangana kudzafika ku kudzamlirira ndi kumsangalatsa. Ndipo popeza maso awo ali kutali, pokweza maso awo ali kutali, sanamdziwa, nakweza mawu awo nalira, nang'amba yense malaya ache, nawaza fumbi kumwamba ligwe pa mitu yawo, nakhala pasi pamodzi naye pa nthaka masiku 7 usana ndi usiku. Palibe mmodzi ananena naye kanthu, popeza anaona kuti kuwawaku nkwakukulu ndithu. Yobu anakumana ndi mavuto, chuma chake chonse chatha, ana ake 10 anafa tsiku limodzi. Anafa tsiku limodzi. Ndiye kuti thupi lake lakumana ndi matenda. Ndiye kuti awa ndiye anali mavuto akulu. Oti mwina ena Ayi, ena sitingakumane ayi, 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 sitingakumane Olo mwina ndiwoti. kuyandikira. Ayi, ayi. Koma zimene anachita amabwenzi ake atamva mbiri imeneyi adabwera, ngakhale kuti pamene anabwera iwo atadzangoona mmene vuto lidalili, odangumakhala naye osamankhulayi, kungomuona kuti zimote yecha akacheuka aona kuti bwenzi langa, akacheuka uku bwenzi langa, so mamuyankhula ifo yoona mavuto ali. And Bible inafotokoza kuti masiku a Masiku 7 7 usiku ndi usana osamwankhula, komankhala naye ndithu. Mamuona. Ya, adamuteteza. Choncho ifenso ngati anthu tikamuona nzathu kuti wapsinjika, tudziwa zimenezo ndi mwayi wathu kuti tikhale pafupi nzathu amenewa. Ndiyo mankhwala waakulu amene buku lopatulika Baibulo limationetsa, makamaka pofuna kuti tithane ndi mavuto. Ya, aponso mafotokoza fundo yofunikira kwambiri. Pala anthu ena amene timati ngati sanabwere dzandiuza ndoti singapite. Singapite. Iya, Koma iya. mafotokoza kuti nthawi zina tisamadikirire kupeza nzathu adzatipeze, kwa nthawi zina popeza wakumana ndi vuto, nthawi zina saganiza mmene amene oganizira kuti ndikapeze ndani. Koma ife amene tinoona kuti anzathu wakumana ndi vuto ili, tindi ndoti tipite tikakambe naye, tikamuthandizire. Komanso china mafotokoza mmene mafotokoza nkhani ya Yobu, chitsanzo chabwino kwambiri. Nthawi zina anthu timakanika kupita kukayankhulana ndi zathu, timati nanga ndinkayankhulana naye Oh, kuchani? ya. Ine ndibe zokalankhula, tamone ndimene nanenso ndimveso ndikhozo makangolira. Azathu azaka Yobu anapita pamene paja, analibenso zolankhula, Zolankhula. koma anakhala pamalo. Anakhala paja, Ndi nthawi ya. zina zimatithandizira ndithu kuti kungokhalapo pamalopo ndi chofunikira kwambiri pa zathu. Kobasi. Zathu adziona kuti ndili ndi nzanga, ndili ndi nzanga. Ndi zambiri, anthu ambiri tikapeza mavuto azathu amatithawa. Oh, ya, So ya, zinthu ya. ngati zizo zimene zimapangitsanso kuti mwina anthu anthu azitsipha, adziphe, ya, chifukwa ya, chonena ya. kuti akuona kuti palibe amene angandithandize, palibe zakuti. So komanso tiyamikire fo mafotokoza kunena kuti tiyambe kukumbukira Mulungu, Oh, ya. tisamuiwale Mulungu. Ya, Mulungu Munthu akasowa osamuiwala. zeru akumbukire kupita kwa Mulungu, tikakumana ndi sautso tikumbukire kupita kwa Mulungu. Ya. So tiyamikire mawa potithandizira kuti titani. Pali kuopsa kumene tiyenera kuzindikira kuti ndikadzipha, pali kuopsa kwenikweni kwenikweni kuti uku ndi ndisapange chiganizo choti nzopsa. Baibulo limafotokoza kuti chani? Ya, ndinayamba pofotokozera kuti kudzipha ndi kupha, kuchotsa moyo, kutsutsana ndi Mulungu. Tikawerenga pa Heberi chapter 9 verse yake ya 27, amati kwayikika kwa munthu kufa kamodzi, ndipo akafa pali chiweruzo. Ndiye chiweruzo cha Mulungu chidzatsutsa onse amene adachita zimene Mulungu sadafune. Choncho pamene chiweruzo chikadzatha, ife tonse amene adachita zosayenera tikapita ku chilango cha nthawi zonse. Choncho kuzuthawa mavuto ochepa, ukabalanso mavuto wakulu kwambiri. Choncho kudzipha ndi chinthu choopsa kwambiri. Tidziwe zimenezo. Ndati ife omvera tiyenera kumvetsetsa ndithu kunena kuti kudzipha sikuthana ndi mavuto. Ukuzoona ngati wathana nawo pa dziko lapansi pano, kuseri kokayankha mlandu kwa Mulungu. So tiyamikire kwambiri pamene mwatithandiziranso pa nkhani yokhudza kudzipha kapena kuchotsa moyo. Tilowe ku gawo lathu lachiwiri pamene tipitirizabe phunziro lathu, makamaka pa nkhani yokhudza kuchotsa mimba. Mimba kapena pakati. Ya. Kodi kuchotsa pakati ndi kuphanso mwina kapena kuchotsa pakati, tiyambire mwina kuona kuti kodi anthu amachotsa pakati ife chani mwina? Oh, ya. Tisanaolowe kwinako, tione kuti anthu amachotsa pakatinso mwina ife chani? Funso labwino. Nzoonadi kuti anthu akuchotsa pakati, changokhatso mwina chingati chikhalidwe, chifukwa choti anthu sakudziwa kuti zili motani. Kungoonekapo zifukwa zochepa zimene anthu amachotsa mimba. Ndidaonapo nthawi zina mamva kuti makolo wena ali mu mpingo, ndiye mtsikana wawo wapezeka ali wachimwitsidwa, ya, ndiye makolo aja ndi aulemu wawo mu mpingo, ndiye ndidzapezeka kuti mwana wawo watero. Mwana wawo lero, sosateremo ndikuti kumpingo akatimitsa, kapena kuti ukatinyogodola. Ngati ndi udindo. Ndiye kuti udindo atichotsa. atichotsa. Ndiye titani? Basi, ndiye amangomukokera mwana uja kuti akamuchotse mimba ija. Akatero nditi kumpingo amakhala kuti amaona ngati Zili basi. bwino. Fano sadziwa kuti- Sadziwa, ya. Pali nthawi zina kuti mwina mayi awo akungokhala sakukwatiwa, ndiye koma kuseliko akumapezekabe. Akugona ndi amuna. Akugona ndi amuna. Ndiye mimba ikati yabwera amadziona kuti tsono ndiye kuti Zonyazitsa izi. Zonyazitsa izi. Ndiye pofuna kudziyeretsa kwa anthu amathamangira kuti Ndikamuchotsa. akachotsa mimba. Nthawi zina mwina banja limene pezeka kuti mwina mwana akadali wang'ono, ndiye m'malo mwake anachedwa kukatenga njira Zolera. zolera kuchipatala, ndiye m'malo mwake mimba yata yabwera. Tsono zikhala bwanji mwana uyu asanata asanakule? Tichititsa manyazi. Tichitsa manyazi, tichita manyazi. Nkhani imeneyi ndiye amapezeka be kuti apugwirizana kuti mimba ita ichoke. Pali zinthu zingapo zimene anthu Amachotsera mimba. Mimba, okay. Ya. Ayi, mofotokoza ndithu bwino kuti anthu amatha kuchotsadi moteremo. Ya. Pamene anthu tapanga chiganizo chimenecho, pali kuopsa kune kulikonse kwa uzimu? Chifukwa mwina ndikuzopita ine ndathandizira mwana wanga, m'bale wanga kukachotsa mimba, kupeza kuti moyo wake ali ndi moyo wamphamvu ndithu. ya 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 Ndiye ndikuti, ah, apa ndidzatheka bwino, uyu amadziwa kuchotsa uyu. Ndikuti, ah, si uyu ali moyo. Koma no ku moyo wathu wauzimu. Moyo wathu wauzimu tsopano. Pamakhala kuopsa kuna kulikonse ngati ine ndatengapo gawo kapena ya ndachotsetsa munthu mwina pakati? Pali kuopsa kwanji? Anthu ambiri pa nkhani yokhudzana ndi munthu amaona ngati ndi munthu kuyambira pamene munthu wabadwa. Yes, tamuona kuti uyu ali m'manjayi. Tamuona uyu ali m'manjayi. Ya, ndiye amaona ngati kuti ndiye kuyambira Munthu. pamenepo ndiye Tsopano. munthu, pamene Mulungu amayambira pamene mayi wayima. Ndi pamene chiwerengero cha Mulungu pa munthu chimayambira. Chimayambira pamenepo. Oh. Tikawerenga m'buku la Yeremiya mutu pa Yeremiya mutu 1, mu vesi yake ya 5, akuti, "Ndisanakulenge iwe m'mimba ndinakudziwa, ndipo usanabadwe ndinakupatula iwe, ndinakuyika kuti ukhale mneneri wa mitundu ya anthu." Okay. Mulungu ayankhula ndi Yeremiya. Mulungu akulankhula ndi Yeremiya. Akunena kuti, "Ndisanakulenge iwe m'mimba ndidali nditakudziwa." Ya, ndiye kuti Mulungu ali ngati kuti wabwera, ndiye kuti wadzabzala kapena walenga munthu m'mimba mwa mayi. Ya, ndiye kuti munthu uja amakhala wamoyo. Ndiye ngati wina wapita nukachotsa mimba ija, ndiye kuti wapha. Ya, munthu kwa Mulungu amayamba pamene mayi wayima. Ya, ndi pamene pamayambira Munthu. munthu kwa Mulungu, osati pa nthawi imene mwanayo wabadwa. Wabadwa, ayi. Mwina pamenepo pamasokonezera, mwina mapita komweko. Pamasokonezera chifukwa chonena kuti anthu, mwana akabadwa lero, ndiye timati anabadwa lero. Ya. Ndiye tikamawerengera timati lero one. Lero Ndiye one. chaka chamawa tikadzafika tsiku ngati lero, timadzanena kuti ya. Koma ndidaona mlaliki wina wake adawerenga bwino Baibulo. Nthawi zina zake ndidamfunsa kuti, "Kodi uli ndi ana angati?" Ndi anadzaniyankha kuti, "Ah, ineyo ndili ndi ana 5 ndi hafu." "Utanthauza chani ukamati hafu?" "Ayi, ndiye kuti amayinso ndi otani, ndioyembekezera." Oh, ndati uku ndiudziwa kuti munthu amayamba pamene mayi aliyembekezera. Tikawerenganso pa Luka chapter 1 kuyambira verse 39 mpaka verse 41, timamva kuti Elizabeti ali ndi pakati potadzabala Yohane, Mariya zakhali wake anapita kukacheza naye. Ndi akuti atangopita, pamene amalankhulana naye Elizabeti ndi Mariya, pamene Elizabeti ali ndi mimba ya miyezi 6, ndiye kuti akuti chipatso cha mimba chidatsalima yeah. So adakonjwa. Ndiye kuti adali oti ali ndi moyo. Moyo udabwera pa nthawi imene mayiyo adayima. Choncho tikati kuchotsa mimba pa moyo wa uzimu, ndithu te ndikupha. Moti milandu imene anthu akazengedwe yokhudzana ndi kupha, nawonso amene achotsa pakati Akali ndi ndi mlandu umenewo. mlandu umenewo, omupangira kapena iye osankha ndithu ukachotsa mimbayo, osali ndi milandu ya Yotakayankha masomo. ya. Zimaoneka ngati zabwino kuti Dziko lapansi pano. tachotsa chitonzo. Tsano kumpingo osati uzaso kuti ife ndife oyenera. Ayi, zateremu mwana uyu adatenga mimba mwansanga, tsono pomudera nkhawa kuti uchembere sadzautha, ndiye tinamuchotsa mimba imene. Zimaoneka kukhala ngati nzabwino, koma ayi ndithu, kuchotsa mimba ndithu ndikupha. Ndi chimo. Ndi chimo pamaso ndithu pa pamaso Mulungu. pa Mulungu. Tithokoze chifukwa ndi chinthu chimene chikutikhudza kwambiri, chifukwa ambiri monga mene munafotokozera, kukhala ngati chizolowezi Chizolowezi. choti zabwinobwino, zonera, uku ndiye kukhala uku. Koma mawu a Mulungu akutitsimikizira ndithu kuti sizili choncho. Pamene tikupita kumapeto kwa programu yathu, nditinso yabwino kuti mwina timalizitse pofuna kuphatikiza. Timadziwa kuti pali maganizo ena anthu amene timakhala nawo okhudza kulera. Tidziwa boma likutithandizira kwambiri kuti mwina tikhale ndi ndondomeko yabwino yokhalira ndi ana athu pabanja pathu, ndipo likutithandizira pa njira zokhudza kulera. Ndizoona. And pena mwina akhristu ena amati, "Ah, kulera nkwabwino," ena amati sikwabwino. Ayi, zosayenera zimenezozo. Mwina tiyambire pamene anthu timaganizira, pamene tinamvapo anthu amene kuti kulera ndikupha. Ndikupha. Baibulo limanena ndi kuti kulera ndikupha, kapenanso mwina kuonjezera kuti Khristu akhoza kulera kapena ayi? So ndi ndizo zofunikira. Zikomo kwambiri. Funso labwino. Ndizoona, anthu ena amaona ngati kuti kulera ndikupha. Koma kulera sikupha, ayi. Poyamba tidzoti tikamati kupha ndikutani, pafunika pakhale chinthu Chimene Chili ndi moyo. ndi thupi ndi moyo. Yes. Ngati tachitapo china chake chopangitsa kuti thupi ndi moyo zitayane, ndiye kuti zija tachita zija ndiye kuti ndiye kupha, koma osati pamene palibe Chinthu. Ayi. Yeah. Maganizo awa nthawi zina anthu amabwera chifukwa chakusamvetsa tanthauzo la mawu amene Mulungu analankhula pa Genesis chapter 1 mu verse ya 28, pamene amati mubalane, muchuluke, kuti mudzadze dziko lapansi. Mawu amene aja Mulungu amalankhula mdziko lonse lapansi muli anthu awiri okha. Tikukamba za Adamu ndi mkazi wake Hava. Tikatenga kukula kwa dziko lapansi, ipaja sakadakwanitsa kulikongoletsa dziko. Ndi chifukwa Mulungu adati mubalane komanso muchuluke. Ndi anthu atadzachulukana, vuto limene adadzalionanso Mulungu, anthu aja anali ochimwa. Ndi anachititsa chigumula chichambadwe wa Nowa, mudzapulumutsa anthu 8. Ndiye Mulungu ataona kuti anthu 8 dziko lonse lapansi sangalikongoletsenso, ndiye anabwerezanso kulankhula mawu omwe aja pa Genesis 9 kuyambira verse 1, kuti mubalane, muchuluke, kuti mudzadze dziko lapansi. Choncho pa chifukwa chimenechi, anthu anayamba kuchuluka nanso choka pa nambala imeneyi ya 8. Anthu akamatenga malemba amenewa asamaganize ngati kuti Mulungu alankhula chaka chino kapena chaka chatha. Ayi, adalankhula nkale kwambiri anthu kulibe. Yeah, koma lero anthu adachuluka. Anthu adachulukana mmabwalo amafumu, makoti, kuti nkhani zimene akulimbana zokhudza malo. Eya, chifukwa chakuchulukana. Choncho kulera, kutenga njira zabwino zakulera zimene akuchipatala ali nazo, kaya mwina ena akadasunga zachilengedwe zakale. Eya ndithu, anthu akhulupirira kuti sikupha ayi. Si chimo. Si chimo ayi. Ah, okay. Eya, anthu amene amaphunzitsa zakulera adziko amanena ndithu bwino kuti tikamati tikulera, mutimvetse, ndikuti mwana akabadwa chaka chino, papiteka mpata. Kenaka pamene mpata wachitika, ndiye kuti kenaka mudzakonzekeretse Wina. wina. Komanso pamene banja mwaliyamba, ndi bwino kukhaliratu mpulani kuti kodi ngati tikhale ndi mwayi wobereka, ndi bwino tidzakhale ndi ana angati? Iya, chimenechi nchinthu chofunika kwambiri. Pa 1 Timoteo chapter 5 mu verse yake ya 8, amanena kuti ngati wina sadzisungira mbumba yake ya iye yekha, Yekha. makamaka wa banja lake, wakana chikhulupiriro, ndipo wayipa. akati ayipa, amayipa koposa osakhulupirira. Kutanthauza kuti ngati nabereka ana ambiri, koma Ana 10. 10, koma nukanika Kusamala. kusamala, ndiye Wina kuti alibe chovala, wina alibe wina chovala alibe choti chakudya adya, alibe palibe, pilibe. Ndiye akunena kuti palibe chikhristu changa ndiyo chandivuta. Ndayiposa osakhulupirira. Eh, andaposanso munthu amene sapembedza. Ndiye ndi bwino kubereka ana pa muyeso wake, kuti amene lingakwanise kuwatani, wasamala. Inu, ndizodandaulitsa kuti nthawi zina pafundo imeneyi ndidakumana ndi banja lina. Anabala ana ambiri. Ndiye ngakhale kutumikira Mulungu kwavuta kwambiri, oti misonkhano yonse yapachaka samapita. Ndiye kuti akati akonzekere msonkhano uwu, upezeka kuti mwana wina wadwala. Ayi, ndzapita nawo wina. Akati kupita msonkhano uwu, mwana winenso wadwala. Misonkhano yonse umamalizika yapachaka wasapita kwanu umodzi omwe ukatumikira nda kutumikira Mulungu, chifukwa cha maberekedwe osatani? Osaganizira bwino. Yeah, ndiye choncho atsimikizire kuti anthu kuti kulera sikupha ya. Yeah. Koma kupha ndi kuchotsa mimba. Timalize ndi funso lonena kuti mwina ena anapha kale, anachotsa kale pakati, Anachotsa pakati, yeah. zoti sizingabwezedwenso, koma amvera uno kuti kuti sinachite bwino. Tikozowathandiza kuti atani? Amenewa ndithu, chinthu choyamba afunika ndithu aphunzire mawu a Mulungu. Akaphunzira mawu a Mulungu, adziwe kuti chimodzi mwa chimene Yesu amafera pa mtanda ndi chofuna kuti anthu alande chikhululuko cha machimo awo. Ndipo anthuwo akachita zimenezo, pamene wamva mawu a Mulungu nakhulupirira mawu a Mulungu aja, ndiye kuti alape kusiya moyo umenewo. Ndipo akatero ndithu akabatizidwe mu mpingo umene Yesu mwini wake adafera machimowo, adakhazika. Ndipo anthu amenewa akatero adzakhala okhulupirika nthawi zonse mpaka moyo wawo wonse. Akatero, ngakhale adachita izi, koma moyo osatha kauta Akaupeza. akupeza ndithu. Iyayi, tithokoze chifukwa mwatithandizira kwambiri pa nkhani yokhudza kudzipha komanso pa nkhani yokhudza Kuchotsa mimba. pakati. Timakhala ndi mafunso ambiri, koma tiyamikire fa mafunso ambiri ndi amene mwatithandizira kutiyankhawa. Tithokoze chifukwa cha nthawi yanu pogwiritsa ntchito buku lopatulika, chifukwa zonsezi Mulungu adatipatsa kale, zongofuna kuti ife tizidziwe kuti tizigwiritse ntchito. So tiyamikire. Ena alipo amene tinapanga kale ziganizo zotero, ena mwina amaganiza zofuna kudzipha, Oh, yeah, chinthu chosayenera kuti titero. Tibwerere So, kumene. tibwerere, tisatero. Yeah, Komanso ena osadzipa. mwina tikuganiza zochotsa pakati kapena ena anachotsa kale pakati, akutilimbikitsa kuti tisachotse. Komanso amene tinachotsa kale, chofunikira nchoti tilape machimo athu. So tiyamikire m'bale wathu pokhala nafe. Mungotikumbutsanso dzina lija, kumene mwachokera. Ine dzina langa ndine Namanika Malunje. Ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu. Ndimakhala ku Mitundu, ku Lilongwe, mmudzi mwa Sanduliza. Tithokoze m'bale wathu Namanika Malunje. Mnalinso ndine programu ino, m'bale wanu Vinjero Gondwe, kuchokera ku mpingo wa Khristu ku Lilongwe, ku Area 36. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse.